Myślę, że u nas nasz Farosz kiedyś chciał rozprowadzić wśród parafian Biblię. Ale myślicie, że to tak łatwo rozprowadzić wśród parafian Biblię? Jest to chętny kto, żeby tak chodził od chałupy do chałupy. Ale znalazł się taki jeden Józik. Józik ino miał taki mały feler, on się tak troszkę jąkał. No ale Farosz nie miał innego wyjścia i no dobra Józik, w porządku, masz tu 10 Biblii, jak za cały dzień uda ci się je rozprowadzić, będziesz dobry. Wyobraźcie sobie, Józik przychodzi po godzinie, nie ma ani jednej Biblii. Farosz się tak zdziwił go do Józik, jakżeś ty to chopie zrobił? Bardzo prosto, proszę księdza. Jak zadzwonił do drzwi, to się pytam, kupujesz, czy ci to przeczytać? U nas w Łaziskach Górnych i mieliśmy takiego fajnego księżuszka. Ale on miał takie hobby, on lubił łazić na ryby. Któregoś razu poszedł na te ryby i starym zwyczajem złowił złotorybka. Oczywiście ryba się go pyta, puścisz mnie? Puszcza cię, ale chcę mieć 3 życzenia. Ryba mu go dochopie w obecnej dobie kryzysu i no 2 i koniec. No dobra, niech będą 2. Jakie chcesz mieć pierwsze? Wiesz, ryba, ja by chciał być taki fajny jak Belmondo. Ta sułtanna zaraz ściepać, łoblić się w takie łachy z tych nowych butików i żeby się wszystkie działy za mną oglądały. Cyk, richtig ogląda się. O, jaki ja jest piękny. A drugie życzenie, wiesz, ryba, jak ja już jest taki fajny, to ja by chciał tak nic nie robić, a mieć dużo pieniędzy. Cyk, nazad w sułtannie.